Ma lo le so fu. Mo foi ni so fu tato filo e ai pe fu tua tato por kala mutalua. Ya sa avatu a foi tato sanga. E ese teimi a mutalia tato por kala mal nei. Ya ma le lawa au le mo foi ni so fu tato te amatamata i lo am tau fa filo ya tu tato por kala ma. Ya ai alo mai ma fa fu mai i le tatou por kalama i lita au faafetaitele le tua ona lou ona lelei malau atu fo'i i lau fio aua o oe o le afua o mea e mai a te oe me uma soasoani mai la'ia i le taeao nei i o matou mafufau ina ia mafai ona fa'ate'i o matou mafufau fa'amata'ai o matou loto ina ia matou sa'ili i le tulu'ina o lau vala'au maua ai matou le malamalamaʻaga a o tauivi ma taumafai atu mo lou malo faatasi mai le au fa'afofoga o lou maimoa ma fa'afofoga foga mai lou suafa iesu amene ia lea e tau mafaufau pe amata atu i le faitauina o tusi paia ia pe amata atu se tatala fa'a e nofo ai le tatou pokalama. Matou le ola manonofo i tutonu o Aotearoa nei. Ia mai ola taita mātau i le totele o nai tatou tangata Samoa mai Samoa. Ia mai se i latou oe ua leva o nei nei. Ia whapefo i mahalo ua tama whanau soi fua mai nei. Pe e whaingofia e tau amatatua e lau proklama. O lau ai ma lau matau. O tau au ina mou le ngangana. Mou tu manga. E o ai laei. E o ai soifuanga. O na ofesiri lea pe o le ale me ua whape ai le tunu. O auto e tali au i la ofesiri. Masalo e mafua. O na ufaisi leva foi o no ese mai lau whanua na tātou soifua maolai. O le umi o na e alu ese. Mai se mea sa e olai. E whalau manifi ai ma ua mou ma lie tuai. Mea sa tātou masani ai. So, la taita ngā tala atali ngai silly because I always ask why. I've seen a lot of people, maybe because they have been away from their homeland for so long, that the language is changing, the culture is changing, even the lifestyle is changing, the clothing are changing, everything is changing. Welcome to change. Tutu mai anga i tonu o le soifuanga whaleanganga. Masano e whapena uma le soifua whaleanganga. O whaisi lewa o tātou ese mai le mea tātou tupunga mai ai. Talu mai lava le angsala tamu o le ala whaitau atu e fitu afe mon tupu tau sanga o tātou o ese mai. O le matau la no le umion tātou ese mai no whanga mau ta tātou olo ma soifua ai. I o le ala whala umanifi lea. Pe i whapenala se mako whaunga ngai whale nganga o na ua umi tele o tātou ese mai le langi, umi o tātou ese mai le tātou tua. Talu mai le pau o le tangata ma le ngsala le tangata. Ua mou ma lie se ai winga whale tua. Tu maanga whale langi. O le ngangana whale langi. Masalo le mele a pese ai tangata i pese i le ngangana ese pe tau tala i le ngangana ese. I aia amu tātou ma whai tio tātou. Una wale masani tātou whaisi lewa tātou ese mai. Pe a upu Samoa fo i lea liva aso le toi aise ka miu. Ua sui le ngangana. Lifestyle is changing, everything is changes. Mai o le
taita ngā tilo atu, anga e se amatanga e tau amatamata le polokalama. Ia na whatula e toi leo lau sili e haoi. O le ase umitalu o na e alu ese mai. O le ase umitalu o na wa e le toi masani nga ngana ale langi. Wa e le toi masani e la tu, o la wanga, o la winga, o la tala. We are adapted to the system of the world. We are not of the world. Eleo tatou tangata langi nei. Tau te ola I la langi, ai le ni ole la langi tatou. Ia, ole amtanga na tau wha te I malie, tu ai se fisidi. Ia, po a mai oi ni tae au. Ale ale umitalu na eluese. Yengi nai mea ua ngalo I te oi. Lea la ua tua nai fisili. E te tal ai tatu le sona o le fisili mua. O le sine fisili e tau I tangata uma o na malama iai. A fisili fai ngofie. A fisili atu se isi ate oi. Oi. O le fisili fai ngau te fisili au I tau. Who am I? Au fisili ia. Au fisili e tuai I le Samoa. E I tal Samoa. Pei ua fiti le puti o le Samoa. Nga li liu mai lea o Samoa fai mai ea. E fesiri ea. Tate tutusa. Ai le ai. E le o le winga le na le fesiri. O le fesiri e le Whapretania. O lo osa ili atu. Le mea e tau o le identity. O ai oi. O e ilo ina oi. O ai ia. A wafo ia e fai tau le tuspa ia. Nei loa le leia Yesu ia. Jesus knew who he was. He knew. I have seen you at Yesu. Po ai ia e fai mai Yesu. I am the way. I am the truth. I am the life. I am the door. I am the good shepherd. I am that I am that I am that I am. Whereby na ia Yesu. Ele ita Yesu pe a sili atu. Ai tali mai Yesu langa I malama Yesu. I lona tangata. Au taua. A sili atu. A ita. Mai o la fe au. Su e fua. Le ai. Pe ana e malama po ai oe. O malama foi po ai au. O fai mo fie. We have to know our identity. O ai tatou. Le winga na lo tala. Ai tilo mai mata il sio manga malalangi nei vai taimi. Ule to fa longo tatou I pese le a angelu. Ule to la ngona tatou tapo inga ma pese nga malia langi. Paul mele tilo tatou nga solo te mataua. Paul nga me tilo tatou TV. Ai le to la ngona tatou le leo angelu. E pese ina pese malia langi. Why? We've been away from our homeland for so long. Wa mangi fingifi ai mea. Sili longa lua. Where did you come from? O si na feside tu foi. E te furu lele ha mai fai mai ya. O que sau mai le ngu wa na kai mu. O ngu o que sau wai ia fa lau mai lo fa la ni ngol ngu uma. Au mai ia kuranga e kau ai le ngu. Ai le ai. Fai ngo feo lo fesili. Where did you come from? I'm asking for your origin. Do you know where you originate? Nei loa Yesu. Le mea na sawa. Ma Yesu. Ele sol la langi. O tau sol la langi o tau a o ele sol la langi. Na o sau mai lunga. Na o sau mai le tama. I am not of the world. I am from above. I am from a different planet. I am from a different kingdom. And our systems are different from your systems. You see, Jesus knew where he was originated. Tatou la mau benga tatou loa. Ile I whaia tatou se parpala. Ile ainga whai tatou electua iona ao, iona folinga whalenganga, whatusa whalenganga. O le tangata la o le tangata whalenganga. O na manawa le o le tua I to tonu o le palpala,
Fato ave ai le palapala le tangata ua umanga fai e le tua. A tātou malama. O le tātou whanga mai lalang. Na wina mai tātou e le tua. We were sent here. Know that for a fact that we were sent here. Ele i eskengi le tātou whangau. Ele i ngofo tātou whangau. Na sila fia e le tua. A wao ienga whai e tātou. Mea foi la le a tātou whioti, tau te toe oa, e toe oa me ngō tangata moni i le mea ngā o mai ai. So le silonga lualanga, o e malama ea, o whenga e saua. Ai mga e whalo loto a tili le vaenga. Ia, ne tilo le kene sel mtau mua fai tau fai upe sultasi, fai upe sulfa, fai upe luas fulu, fai upe luas fulu ono. Na iloinga lea, o la au, ma povi, ma oki, o me ola, mang wai wha, mang whakolofi, ngā o mai whafo le palpala, ngā o mai whafo le ele. Mea ngā apepe, mea ngā toi fo ia le ele langar, mea ngā o mai ai. Ai tilo fo ile lama, le masinga mftu, ngā o mai whafo le vangu ngimo, mea ngā ngofo iala tol vangu ngimo. Ai whai tau whai upe luas furu, o ia ma me ola umor sami, ngā o mai le vai. They come out of the water, they come out of the sea. A o foi lá inga pene ia. E pe ai tu tonu le vai. Nga longa ia nga fasi mo manga o me nga sa vai. Al tangata la ese. Tau tele o mai palpara, tau tele o mai se vai, tau tele o mai le van ngimo. Na tato o mai to tonu le tua. A fai langa tato o mai to tonu le tua. O le tura fono tau le law of component. The component of a product is exactly the same as the component of its source. Wea ai la oi. Ngala ya o naturo le tua langa ngai sau mai le tua. Le ngau fsidia. Pe te loa o whenga e sau. Nau sau mai le tua. Silong tolu. Why are you here? Nā le mea reinga e ola inusia. Tātou ianga malanga mai. Ta whai le lei tāpo inga tātou a inga ma whai lotu mwha ma vai ma whitangisi ma pepe pua tele. O leo la e tua sa moe ke malanga mai inusila. E te sau ea. O nisi o mai a onga e sa ili le poto lau tele. O nisi foi o mai e whai ngā luenga e sa ili lumanai. Ne e mau atu tupe. Wa whatau nu umai e mea. O mea ngā tātou umai e nge. Tātou umai ne e mau aingi fsosani mo nai o tātou matua ma tātou tunu ma tātou e karisia. Le lei. Whale nganga leo te fsili e tuana. Le ane mea au mai e oi le tuai. Ai malama il mea ngā mai e oi le tua. Whai mai Yesu. Na o sang. Ina ia whai ale whina ngalo o lukta maa. Na watu sa o Yesu, mwhai a Yesu. Sia whina mai rau whionga o lele italia lau sua. O lea uma ai la uri ai te le tāu mafa. Ai whai mai Yesu o lau mea ai. O le whai alea o le whina ngalo o le na uina mai a. He knew his purpose. He knew why he came. He came to save the lost. Loa le Yesu men tawai. Ai a tātou. Tātou lor mafuanga. O tātou wola. Ai ma tātou oi lotum tātou pepese ai. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. O tātou malama il mea lenga whai ia mea. Ia nāna ta oto tu i ngāranga. Lea tātou amatamata tāporo kalama linga. Ia sau maa ngai au au mai le tua. Ai tele ia. O aso e sa unia le tua mo le polkalama. O le fisili na leo te fisili e tuai. Mua. Oai oia. Who am I? Lua, where did I come from? Tolu, why am I here? Do I have a purpose? A titilo ngai to tele o tangata. E mali e ho i e watu e tala le. Ola olang tangata o milio nge ai whale o loma company. Ni ai mai se o whale mai. O le sa ili ngō tui o vai la au, o lea vai. Ai fsili nei la iai. O le ale mea lei ngā sa ili whaapele tangata tonga fitinga ia. E mga oi uminga ola. That is why everyone is seeking. They're buying every sort of thing. Tablets, more tui, drugs. Because they want to live longer. But life without a meaning is the greatest mistake man can ever make.
if you only live so that you can live longer and many years, but no meaning, no purpose, and you don't know why you are here. Last question. Por kalama whapengi le umi o mua por kalama e whamatai e mafu whau. E wafu me al por kalama whapea. O le siri le ngau mana tuai. What are you capable of? What are you capable of? O le ato ngua le mea lofa ngā mai e le tua ia oi ma le mea ngā waaifa. Tā lofa si o tātou tunu, tinganga fo mai, tinganga fa ia onga, tinganga manga ia le insingia po le palama, ai fai mai ia ai le alu i malua, le i wala au le tua. Ae, soli, e le whapena ke whinangalo le tua i le taita tilo. Ai atonu e fsosoni fo, ista mai pu whao leo tilo tuai. I se whasoa, e mwhai e mwhat tala ina tili le tātou mahu whau. O me alofa o whaasalafa mai e le tua. Tau te tāpua i e tua i atea. Ai whamaungi lau insingia, e alofa i tangata i lau insingia, e awa i le tua i tupe te mau i lau insingia. E vi i ai le tua mai tāpua i a fo i le tua. See, if you're faithful in whatever gifting God has given you, God is worship. Langa lau e whai me whina ngalo iei, o ia. E le whapese i longa i whai au tau ona le tua, le ai. O mea uma tau te ngā ruru ai ua fōa i mai e le tua mea lofa. O mea ia tau te tāpua i e toa i a te ia. Tālu sia i ofi whawatau, le whesosani o lo tau mwhai atu. E alanga tātou tau i misa i lunga o le malai. O ngā o le tātou o sosi fua i mea, e le o ngi mea ngā umai i a tātou. What are you capable of? Your gifting may not be another person's gifting. Somebody else's gifting may not be your gifting. Each one has a gift. I think tilo fo le monglele. The gifting of a bird is flight. Tele ave monglele, au sanga lele awa. O le lele kokongo le monglele. Kele ave i au sanga au. Awa le au I kokongo lea. It's the gift given to the fish. Swimming is in the fish. Flight is in the bird. Every forest, e whangangang mais ka mai seed, e kokongo le fruit o le lau. Whapea ngā fui tātou. Your gift is in you. If you discover who you are, you discover your gifting, you know what you're capable of, that is what God has given to you. E ke worship a kwai. So ka lia le worship o le whaiwhakoanga, o le whaipishingisi, o le whaiwhaiva, o le kāmuka, o le palama. Ia whapea fwoi maranga ka loku, ka kuwa whakasi. Ka kui worship e alanga. E rea o ngare worship le sa, ai sau hoi mea le wharingsingia. E rea o ngare worship le sa, ai sau le alofa, I le vai e ainga lai pā. E rea o ngare worship le sa, ai sau le whamaungi le kapisingisi. O ha mai kau. Do you know what you are capable of? Do you know your gifting? Do you know the purpose of your gifting? Ia, whaumapia le whisiri lea, ai alale me le te anu e. Do you know where you are going? Your destiny. E te iloni me le te alu anga. Ia, a tomi so o toi le si por kalama. Ana, le leile tu ufia ai. Ma ua foi le si wawa, ngoe ke ngau mai e por kalama. A ua le whisiri te lele o te nofo maa. O le hai mea ringa to tele ampasa o isi malo e o mai tonu o tātou malo. Almost every nation has ambassadors in New Zealand. Why are they here? Ia to ki mai leo lau lewa. Yaso, mo watu i foi so ngoi tātou po. Ka mai le ngata foi, I le whasoa ala le upo le tua. A nisi foi o mea lofa le tua, ala I pesu pesenga mvivi inga le asau nia. E ili si vaenga tau eksini hiro le mau te ngāni ue. O I la tauia o le a whawhelesi a tili tua. Ia le musika mo lau whanongo I le whionga. Tua al tātou portalama la sa moa. Lofa mai le tua whanongo mai si o mātou tunu. Ana le mai fo I le tua. Ia I la tau o lo sa mia le portalama. O le koeata, o le alfa musika, o ala leo o lo sa mia ma le hata. Ka maa whamole ia I la whanalonga ma la whanayanga. May your favor be upon them and upon our nation, Father. Bless our Prime Minister and the Cabinet. Bless the head of state, Father of Samoa. And also we pray for the eastern island of American Samoa. Bless every Samoa wherever they are. In the cloak, Jesus.
In your name, amen.